Pini Thangthang niphai kethom arni ladak Hemtunpi Lumbajong aklam along Karbi kurpho aphan pini karcho mate kangduk pon paduk pon bomlo. Laso tirim kangduk pon bom ladak ili ingjir mar atum ni kaprek kaprek havar pen alangtum ni tong dul, alangtum la sensap si pulo, alangtum phle lamthe si arju pon nang. Tang chini nanglitum pini nangli tong dun koso havar pensi nanglitum tong dun la? Nelitum tirikam ilitum ke dak Serlongjon malo, Lumbajong aklam daksi dolo. Nelitum ke tirikam atum lo. Isi alam arjulang ni te, nanglitum la pini laso asai lo nanglitum nangchetongdun, nanglitum kopipi arpu si nanglitum kedeng pon nang, lapen pipi si nanglitum keklem pon nang pu laso aputhak ke? Nelitum arpu kedeng pon long ke nelitum serdihun serpindeng kephir kethak arpu abangke neli abangke secretary arpu. Nanglitum kongchunbang arpu. Nanglitum pini laso keklem kedam aputhak nanglitum pipi lo kesung keboi nanglitum chetong pon nang nang kante? Nelitum ke thangta kesung keboi ave, nelitum non abangke nelitum ke kesungji kalilo, ansose si nelitum ining karong pon lok abirta si non nelitum non chethek pon long bomlo. Isi alam ni sulang ni nanglitum laso aputhak pen non so-arlo atum aphan nanglitum kopilo nangli pachini kangtung ke? Nelitum pachini kangtung abangke so-arlo atum nelitum kephir kethak, nelitum chan nang, pindeng sumpot chan nang, laso apharman si nelitum non pachini ponlo. Lasi kevang selang arni sitame nanglitum lason cherap chetongdun bom si pachini nanglitum matha ma? Ansose nangcherap chetongdun nangpo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo, nelitum ansose cherap chetongdun thulang, ansose serdihun do-an abangke nelitum chingrumpet lonang pusi nelitum neli ahin pen tame choningri dunlo. Tang chini pini ladak tirim kangduk ponpo mane karcho ponpo, laso aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan nangli pilo message pachini kipi kangtung ke? Nelitum pachini kangtung abangke nelitum dak Karbi kurpho chingrumpet ra, nelitum ladak Hemtunpi Lumbajong aklam along Karbi kurpho chingrumpet lang, nelitum ning isipet dora longri longpat chehang lonang. Lapente ilitum khei dhorom amen ta avelang, ilitum nonpu ta khei dhorom amen chelonglelang, barithe khei dhorom sitame ansose nelitum pangtang pon lonang, mane pathir lonang pusi nelitum pachini pon kangtung ke Karbi atok anu kedo Karbi do-an long puta Rongkhang nilip nihang a-Karbi do-an sitame ilitum la longri longpat kechehang along porom puthi kepavirvedetji aphan nelitum ansose pangtang pon lonang, ansose chingrum lonang, vangpet lonang, vangpet non pusi nelitum ansose choningri choninglak dunlo, ansose Karbi do-an Karbak do-an sitame ning isivet thing isivet dora longri longpat chehang lonang pu laso apharman si nelitum dak serdihun serpindeng asong sitame nelitum klem rapet dam rapet do-an sitame cherap chetongdunlo non ladak longri longpat chehang along ta. Choro parlo ila ili marli atum alangtum ani aja sai dokok sitame alangtum la-an ke chepaduk. Laso aputhak alanglitum penang an ladak ani asai dokok sitame alangtum obu pen sela atum ladak nangchetongdunlo. Alanglitum khei kachinghon pirip la pindeng sumpot kachinghon alanglitum laso aputhak penang an alangtum ke chepaduk pon dolo. Laso chepaduk pon vevit sitame alang sute alanglitum kaprek kaprek heloving heloving havar pen sitame alanglitum ladak nangchetongdun do. Lasi ladak ini aphan sai ili masi menang. Ni laso aputhak nangli pilo puji kente? Neli puji abangke lahenlo ik, mane nelitum Karbi kurpho atum sitame ilitum ta longri longpat, longri kangthim longpat kangthim chelong nangji pusi ilitum Karbi kurpho atirim tiram aphan, nokbepi chaibepi aphan ilitum chethok chijirje pute longri longpat chelong-i un-e. Lasi Arnam arni nangkethan ili Phu Lumbajong nangkethan alam pensi nelitum pini ilitum Karbi do-an Karbak do-an Karbi kurpho Karbak kurpho klemra ilitum chingrumpet ra longri longpat chepalong nang, ilitum ta ser anglong rup anglong paman nang, gari motor ingchen ahem arlong ahem chepalong lonang pusi ilitum ladak khei along nelitum serdihun serpindeng along neli keklemdun abangke neli arpu ke neli ke serdihun rap maiphi ahin si neli klemdun, neli kedo adim ke Rongbinong ke Borpung sitame non dak hem do ladak iphu akengri si nelitum dak dunlo. Khei kachinghon amen neli men abangke Chondona Terangpi. Lasi khei along kachinghon ajoine si nelitum pini keklem ko-an lone ningkan 2012 aningkan an pen nelitum ladak ili Phu along keklemdun. Khei aphan keklemdun. Nelitum serdihun amahang kepathek ke ningkan 2014 aningkan si amahang kepatheklo. Mane amahang atheng mane kechevanglo, iliphi kechevang si nangkethan tekanglo. Lasi a-committee sengoi pusi nelitum arpu ta thekthedet nelitum lapusi klempon bomlo. Laso dak ko-an aningkan lone kedamtang sitame nelitum kesung keboi ke ave. Joike pensi Arnam arni ahirjume adatjume pen nelitum klempon melang, ilitum Karbi kurpho apharman aphan, khei apharman aphan kachinghon akorte ingjir achikli mar atum aphan sitame nelitum chorodun bom, klempon bomlo lapusi. Jila mani. Ta choro parlo nangli neliphan lamthe isivet sitame neliphan karjupon, neli nangphan choro parlo suri suri. Lasi neli dak Lumbajong aklam along neli, ili phu Lumbajong kevang pen nelitum aphan ho kecheng pen kejut an thekthedet sitame nelitum cherap chetudunbom, arpu endunbom. Lasi Ser Dihun Serpindeng asong along sitame neliphan rap chunbangpi si neliphan arpu nitangpon. Neli men Renuka Terangpi, neli mahang athek adim Dengo Kuli Terang arong. Neli non neli chor neli lok dokok, neli Dokmoka Mairam Rongpi arong si kili. Lasi nelitum dak Arnam adak atur pen dak nangledun cherap chetudun, nelitum Ser Dihun Serpindeng arpu ke-endun ke nelitum kephir kethak so-arlo do-an aphan pathek-etji, pachetang-etji, lapen nelitum apindeng sumpot pachingthang-etji aphansi nelitum mangponlo. Lasi nelitum porom puthi kachehang along sitame nelitum ningkan 2000 pen, ningkan 2012 aningkan pen chenglok nelitum porom puthi abang nelitum chun rangranglo, ba chun-etlo pusi nelitum chipudamlo. Lasi non nelitum ako ningkan sirkep ili phu Lumbajong atam ke-enthu ahut nelitum apindeng sumpot anuttin sitame longri kachehang along nelitum ape amang ari amang pensi nelitum longri longpat chelong-ivek nangji pusi nelitum kemang do. La-ansi neli lamthe ington-ikok. Choro parpiklo, neli men ke Phurbi Timungpi, neli ke mahang athek adim ke Longnit Rongkimi, anke neli kele abang ke Langlokso sitame non dak ili phu ahirjume kelong pen dak Serlong Jonlong kedo longpop, Karbi Hemtunpi along kedodun longpop ke neli ke, neli keklem arpu abang ke president. Neli ning kehang le keklem kali, ili phi nangpi kang si Ser Dihun aphan kephir kethak pachan nangji, riso ejang sarpi sarpo do-an aphan sitame kephir kethak lahei methang ke keklem nangji, kedam nangji akam an apot la pindeng sumpot asitame chepachan nangji pusi ili phi nangpu kanglo neli ke. Lasi lam ta ningje thek-o sitame lapu-an me sitame nangli nangkarjupon pusi neli nangliphan ta chorolo. Karbi Longri Abirta alangtum pini ladak Lumbajong aklam along pini kheipi atrim along sitame alangtum pen birta kimi nangkedengdun thek apot alangliphan, alangtum aphan sitame suri suri kardom pajirponlo, kardom. Lasi pini ladak abang ke Karbi Kurpho atrim iklo. Karbi Kurpho atrim along pini ladak kechengsi ning Karbi akhei aphan ha pirthe plang rapet pen sitame a-Karbi atum aphan keraikom abang ke thong helo. Lasi pini thong arni lo, pini thong aphan karcho arni lo. Lasi thong aphan karcho ponlong ke Karbi akheipi atrim lo. Halabangso atrim alongsi Karbi Kurpho anoksong sitame atrim dolo. La ili phu Thong Nokbe kangtang pen ajok, atrim pen ajoksi pini la Karbi Kurpho anoksong atrim ta chingrumlo. Thong pen chenglok pini Rengbonghom, lapen Vaisong, lapen te Sirtokbi, lapen te Semson Sing Ingti, la Karbi Kurpho anoksong along anokbe atum sitame pini ladak kheipi atrim along amen dolo. Lasi pini ke alangtum aphansi karcho arni lo. Lasi pini thong arni lo. Thong pen ajoksi pini la Karbi Kurpho atrim sitame manpeng archo ponlonglo. Kardom. Choklo mati. Kardom. Nangtum pini dak abang ke nelitum dak Hemtunpi pen sitame nangtum aphan kardom nangchipilo, kardom. Lasi nelitum abang lahenlo, pini pen ningkan phli dak ili phu thong aphan kalidetlo, kadokave aphansi karcho do. Lasi pini ke arni lo. Thong aphan mane khei atrim karcho. Pirthe Karbi Anglong akhei an, itum a-Karbi akhei kereng sap nangji, itum akiru akemang an ta nangpapleng nangji aphan ke itum tirim charcho nangji pusi ili phu atum nangpu atengsi. Pini sitame itum arni thik do, lasi laso arni ateng pensi pini ili phu atum aphan archopo, ardompo, thokpo, jirpo, vophu vokengbong, vosang voru pensi piji. Lapen ili phu thong lo, inut ke Vaisong lo, inut ke Kareng Rongpharpi lo, inut abang ke Sirtokbi lo, isi abang ke Semson Sing Ingti lo, isi ke Rengbonghom Karbi Recho. Alanglitum helo itum akhei ha pirthe kangduk pen sitame koduan lo, si daksi pini ke arni lo apot, pini kethok keji arni lo, lapen alangli inut pini jakong hang abang ke alangli inut kurusar lo, Langmet pen neli abang. Karbi Longri Abirta along sitame neli eson choningridun kangtung lason helo. Ilitum Puta Rongkhang, Nilip Lumbajong, Chinthong Amri a-Karbi an sitame ilitum ha Chomang arecho ahut kedo ahut ason ilitum aphan nangkepajok ason thaksi ilitum ining isivet pen chingrumpet pen ilitum ta khei mei kethir nangji pen longri longpat kethir nangji. Lasi pini sitame neli labangso ajakong hangsi rat pen nanglitum an sitame ahirjume nangpidunpo pusi neli ahin pen ta nanglitum aphan ning thelo kar.